ХӀанз белгалдир Ӏа Даьла къахетамца, кхоанара ди Ӏарафат ди да аьнна белгалдир Ӏа, иштта вай из кхабар маьл болаш да аьнна белгалдир Ӏа. ШоллагӀа ди, вай Ӏа ма аллара, Ӏийд ди да, тӀаккха вай массанена гӀурба дар. ХӀанз къаьстта цу Ӏарафат дийнахьа, кхоана дола ди, кхоанара дийнахьа, из дуӀа дар хьакъагӀа, иштта малагӀа маьл хургболаш йола азкараш йиш белгалдий вайна? Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат дийнахьа аз а, сол дӀабахача пайхамарашеи хьалха, дӀабахача пайхамарашеи аьнначул эггара дезагӀа дар аьннад Элчано: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير да аьнна. Из зикар, из тасбихь, аз а, сол хьалха дӀабаха пайхамараш яхача тасбихьашта эггара дезагӀа тасбихь я из аьннад Элчано. МаӀан дийцад хьона. Ӏарафат дийнахьа. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. АллахӀ мара кхы Даьла вац, цаӀ ва из Даьла, цхьаккха шийца новкъост воацаш. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Еррига паччахьалкхе АллахӀа я, АллахӀа хоастам ба. Массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва из Даьла яхар да из. ТӀаккха из азкар, из тасбихь яккхар деза да цу дийнахьа. ТӀаккха: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Из дуӀа дар: хӀай Веза Даьла, тхона дунен чухьа а, тхона къематден чухьа а дика да Ӏа, Веза Даьла, яхаш, из дуӀа дар суннат да, деза да цу дийнахьа дий хьона. ТӀаккха къаьстта дий хьона Ӏарафат ди, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ма аллара, деношта юкъе шийна тӀехьа малх тӀакхийтта бац, цул дезагӀа дийнахьа аьннад Элчано. ТӀаккха из деза ди да, Ӏарафат ди, Дала дуӀайна жоп луш дола ди да, цудухьа Макка бахача наха а дий хьона Ӏарафате латташ дий хьона дуӀаш ду, къаьстта дий хьона вай цӀагӀа болаш болча наха а, уж хӀанз вай белгалдаьха дуӀаш а де деза, дӀахо цу марха кхаба деза цу дийнахьа дий хьона, валлахӀи, тарлуш волча саго, могача саго марха кхаба деза, валлахӀи, вӀаштӀехьадоале дий хьона вайна, вай къаман дий хьона дуӀаш дар дехаргдар аз, вай мехкара нахага, боккхийча нахага а, кагийча нахага а, кхалнахага а, масса болча нахага дуӀаш дар дехаргдар аз, вай мехка дий хьона, бусалба наьха барт цаӀ хургболаш, бусалба нах цаӀ хургболаш, вӀаший къувсаргдоацаш, вай мехка дий хьона дукха довнаш да, дукха пхьенаш да, наха юкъе латташ дий хьона, дӀа ца доалаш дий хьона. Уж пхьенаш а дий хьона дӀадалар Даьлагара дехаш, Веза Даьла, гӀо де тхона яхаш, цу тайпара наха АллахӀага дий хьона цу дийнахьа дуӀа дар а, къаьстта цу Ӏарафат дийнахьа, Ӏийдан дийнахьа дуӀа дар а, из Ӏийдан ди а Дала дуӀайна жоп луш дий хьона деза ди да. ТӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара из гӀурба деш, гӀурба даь ваьлча саго, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: اللهم تقبل مني, дуӀа деш хиннад, Веза Даьла, къоабалдилла согара, аьле. Ший гӀурба даь ваьлча, ший гӀурба къоабалдар дийха-дийхе Даьлагара. ТӀаккха дий хьона вай къаман цо даь яр доккха Ӏибадат да, цу дийнахьа дий хьона гӀурба дича, бежана хьайба урс хьакха-хьакха цо даьр доккха Ӏибадат да. Цу тайпара Даьла раьза волаш дола Ӏибадат саго дича, марха кхаьба а, Къуръан дийша а, е гӀурба даь а, Даьла раьза вола Ӏибадат саго даа а даь, цул тӀехьагӀа даь долаш дола дуӀа, АллахӀо дуӀа жоп дала гаргагӀа да. Цудухьа вай мехкарча нахага аз дехаргдар бокъонца, тхьовра вай белгалдаьккхача тайпара вай къаман, вай къам зӀамига да, вай дий хьона декъаденна хилари, вайна юкъе моастагӀал хилари, вайна юкъе довнаши, вайна дий хьона из зене да. Цудухьа вай бусалба наьха барт цаӀ хургболаш, вай бусалба нах цаӀ хургболаш, вай къам дий хьона цаӀ хинна дӀаоттаргдолаш, Веза Даьла, цаӀ делахь тхо яхаш, вай АллахӀагара дехар, массане из дуӀа дар дий хьона дехаргдар-кх аз вай къаманча нахага.